Šukar dive, ni čalo vakti baši informativno emisija Bijandipe, te ko avdisutno saj keribe amari redakcija si misafiri ki biračakiri organizacija Roma Verzitas. Ka arana baši amaro misafirluko si lakiri nevi struktura te lakere neve aktivipa. Šukar dive, taj šaj li te pendžarkeren amare dikhutnen baši so ovela lafi. Šukar dive, taj šukar arakhlum tumen. Oven saste baši dej bešajdipe o Roma Verzitas te ol kotor tari tumari emisija. O Roma Verzitas akana sar biračakiri organizacija, talo formimo pala ko 13 berš. Kote so neli taro 2001 berš, taj dži ko 2014 berš, sine sar programa bašo visoko obrazovanie, ko pervazija taro Fondacija Otvoreno opštestvo Makedonija. A akana taro noemvri 2014 berš, formirimo tale jekh organizacija, Združenie na gragjani Roma Verzitas, ki inicijativa taro nekobor Roma, kola so sine alumni ko Roma Verzitas, kola tale intelektualcija, hem isto agjaar reprezentantija taro različna dizija tari them Republika Makedonija, taj manuša taro različne institucije, hem eminentna nevladina organizacija. Kola aktivipa astarela i organizacija, kola aktivipa realizirinena pe? Ko akava proekti, Roma Verzitas, akademsko taj javer individualno podrška bašo studentija Roma, ka kerel buti duj berš, hem ko adava proekti isi amen nekobor aktivitetija. Jekh taro aktivitetija si amari jekhto komponenta ili akademsko podrška, taj individualno podrška, kote so o studentija ka olen šajdipe te koristinen tutorstvo, kursi bašo stranska čhibja, kursi bašo kompjuterska veštine, taj rabotilnica bašo zajaknibe o romano identiteti. Isi amen jekh javer komponenta, dujto, javer akademsko taj individualno podrška, kote so isi amen nekobor akademska rabotilnice bašo studentija, sar te vazden po efektivno hem efikasno učibe, sar te menadžirinen po vakti, poefektivno, sar te oven poefektivna, pokvalitetna ko pišibe formalna pisma, ko pišibe seminarska, hem taj ko istražuvanje, ko keribe tikne akademski istražuvanja. Isto agjaar ki akaja komponenta isi studentski inicijative taj proektija, kote so ka da šajdipe e studenten, ka da len finansisko podrška, kotor lendar te keren nesave mikroistražuvanja baši romane krucijalna prašanja, kola so tale povrzime e Romenca ki Republika Makedonija, ili kotor lendar so ka mangel ka šaj te finansirina len, te da len podrška baši ikeribe debate, taj panel diskusije ko lokalno hem nacionalno nivo. Isto agjaar ka ovel obnova taro romano studentsko indeks, Roma indeks. Ka olen šajdipe isto te den tematike baši javera rabotilnice kola so amen nane te opfatina len e proekte, hem te šaj te organizirina o ista. Hem i trinto komponenta, ka ovel fokusirimi ko srednoškolcija, adalea so o maturantija ka informirina len, taj ka motivirina len te produžinen po obrazovanie, hem te oven kotor taro visoko obrazovanie. Adalea so ka informirina len kola tale o šartija, uslovija, sar kerena buti o institucije, sar šaj te oven kotor taro visoko obrazovanie, hem ka motivirina len baši konkretna fakultetija, soglasno, neli, lengoro interes baši kova fakultetija mangena te zapišinen pe. Isto agjaar ka ovel amen baljaribe o veštine baši keribe buti ko biračakere organizacije, adalea so ka ovel amen jekh ciklus taro obuke bašo proektno keribe buti, hem, neli, sar te implementirinol pe, hem sar te arakhen pe sredstva baši jekh proektno ideja. Hem i paluni komponenta tari akaja aktivnost ka ovel te da len podrška, taj te podobrina uslovija baši opštestveno participacija taro terne Roma, srednoškolcija, studentija Roma, adalea so ka podobrina lengere veštine baši organiziribe, taj keribe zastapuvanje, taj lobiranje, sar taj keribe alumni mreža, taro alumni studentija korisnikja taro Roma Verzitas. Lipargen trin komponente, kolende ka keren buti sar khedipa taro akademska terne. Numa šaj li te vakeren amenge, i avgo komponenta dela arka baši studentija, ikarana taj bašo amaro misafirluko ki tumende si o akharipa baši studentija savo kontinuirinela dži eftato dive taro akava masek. Šaj li te pendžarkeren amen bašo so ovela lafi? Ko akava periodi thavdela o povik bašo vklučibe ki programa koja so isi la štar aktivitetija. Jekh lendar o tutorstvo, dela šajdipe e studenten ko akava akademsko berš te koristinen 40 tutorska časija, adava značinela deka o studentija ka olen šajdipe te birinen baši kova predmeti isi len potreba te len tutorska časija, hem, neli, te birinen baši kola teme ka keren buti tutoreja, hem ola šaj najhari te len 10 tutorska časija bašo jekh predmeti, maksimum štar predmetija po 10 časija, 40 časija. I dujto aktiviteti tano, neli, o stranski čhib, odnosno kursi baši anglikani čhib, kote so, neli, ka ovel tari strana tari stransko centar bašo čhibija, ka kerel pe jekh obuka bašo studentija, baši lengere, te podobrinen pe lengere stranska veštine baši keribe lafi. Em, neli, o kompjuterska veštine isto agjaar ko jedno organizirime, adalea so ka ovel vklučimi jekh stručno, neli, organizacija, institucija, centar kova so ka kerel buti ki adaja oblast. Em i paluni aktiviteti, o zajaknibe o rabotilnice bašo romano identiteti, ka ovel nekobor tematike, sar soj te vazdel pe, neli, o znanje ta o iskustvo e ternengoro baši o romano identiteti, baši romani čhib, baši romani istorija, baši romani kultura, taj te vazdel pe lengoro motiv te učestvujnen ko romano dvižibe, ko romane socijalno aktiviteti. Vakhariba baši akaja programa thavdela dži 7-to februari, te sa okola studentija save so mangena te oven kotor taro akava taj te aplicirinen, šaj avena ko tumare prostorije. Numa šaj li te vakerena amenge save šartija kamela pe te pheren? Ko amaro povik isi amen duj osnovna kriteriumija. Adalea so treba te oven redovna studentija ko državna jali privatna univerzitetija tari celo Republika Makedonija, em o dujto te oven ko prv ciklus na studij, ko dodiplomska studija, studentija Roma. Adalea so ola šaj te aplicirinen ko trin načinja, ili te pheren online prijava baši amaro povik, em te bičhaven la, em amen, neli, ki amari baza, ka ovel amen lengiri prijava, ili te aven lično ko amare prostorije, ko Skopje, ki ulica 11 Oktomvri, broj 18/7, amen siem ki jekh stambeno prostorija, karši gradska bolnica, ko vlez taro Zeleno Pazarče. Isto agjaar o studentija kola so živinena, jali studirinena ko Tetovo, šaj te posetinena amari kancelarija hem ko Tetovo, oj arakhljagjola ko kampus taro Univerziteti Jugoistočna Evropa, sproti i biblioteka e studentengiri. Em isto agjaar isi amen jekh lokalno proektno koordinator ko Štip, kova so šaj te ovel kontaktirimo ko sekova vreme, taro studentija kola so živinena ili studirinena ko Štip, neli, šaj te kontaktirinen amare lokalno proektno koordinatore ko Štip, Šenaj Osmanov, em te aplicirinen lično leste. Kobor studentija planirinena te astaren akale programaja? Akale programaja planirimo te astara 60 studentija, taro Skopje, Tetovo em Štip, odnosno studentija kola so studirinena ili živinena ko Skopje, Tetovo em Štip. Kola kriteriumija si kerde ki te selektirinen pe akala studentija? Upro so ka kerel pe i selekcija? Znači, zavisno taro kvaliteti e prijavakoro, em taro zadovoljibe osnovna kriteriumija, lako eno generalna kriteriumija baši selekcija. Adalea so sa aplikantija, neli, mora te olen bičhavdi potvrda deka tale redovna studentija, em deka tale studentija ko neso državno ili privatno univerziteti ki Republika Makedonija, deka tale Roma, em deka tale ko dodiplomski studiji. Dujto, isto isi jekh kotor ki prijava, kote so ola pišinena pi motivacija, soske mangena te oven kotor tari akaja programa, em amen adava isto ka razgledina le vo odnos kozom i lengiri motivacija bari, em kola tale o pričine soske ola mangena te oven kotor tari akaja programa. Isto isi amen nekobor prednostija, ko slučaj, neli, ako isi potreba te ovel pobari konkurencija, em ako isi pobaro broj taro zainteresirime studentija, ka da prednost e studenten kola so tale ko prva berša taro akademska studije, em e studenten kola so isi len potikno akademsko uspeh, adalea soske, neli, o tutor so isi le za cel te podobrinel lengoro akademsko performansi, em lengoro akademsko postignuvanje. Lipergen štar komponente kola astarela i programa baši dejbarka e romane studentenge. Soske čhinavgen baš bašo akala, kamena li kaj isi maj buter zarurime asavke arka baši romane studentija? Znači, o Romaversitas, hem amaro donatori Roma Education Fund, isi amen strateško cel te investirinel pe ko romane studentija, ki te šaj te podobrinen pe lengere akademska postignuvanja, lengere akademska performansija, te šaj te baljarol pe lengoro održlivost ko učo obrazovanie, ko visoko obrazovanie, te šaj te džan taro jekh berš ko javer berš, te ol len pokvalitetno tranzicija, te ol len pošužo akademsko uspeh, hem te šaj ko vreme te završinen pe akademska studije, hem ko dolgoročno, neli, ko dolgoročno dikhibe amaro, amen dikhaja len sar idna manuša kola so ka zastapinen hem ka lobirinen o romano pučibe, kola so ka oven manuša kola so ka potikninen promena taro postoječka državna javna politike, hem ka keren neve državna hem javna politike. Me pakjava sa okola romane studentija save so mangena te aplicirinen ka dikhen tumari web rig, taj ka dikhen save šartija panda jekh fori kamela pe te pheren pe, sar, dži 7-to februari si phravdel konkursi, so palo odova planirinena li javer aktivipa sar organizacija? Oja, ov sasto baši to pučibe. Sa o studentija, ko akava periodi šaj te arakhen amen ko amare postoječka socijalna mreže. Šaj te arakhen amen ko Facebook page, Združenie bašo gragjanja Romaversitas. Šaj te arakhen amen ki Facebook grupa Romaversitas Makedonija. Hem isto agjaar naskoro šaj te arakhen amen hem ki web strana Romaversitas, koja so ko akava periodi tali ko procesna izrabatka. Isto agjaar, sa o studentija, pala ko adava ka ovel len šajdipe, pala ko akava povik, neli, te počnen te realizirinen akala aktivitetija, te oven kotor taro kursi bašo stranska čhibja, kursi bašo kompjuterska veštine, te šaj te upotrebinen tutorska časija, hem te oven kotor taro rabotilnice bašo zajaknibe o romano identiteti. Isto agjaar, negde ko maškar taro februari, ka ovel lansirimo nevo povik bašo studentske inicijative taj proektija, kote ka šaj o studentija te len than hem te aplicirinen pire idejaja, te keren nesavi akademsko rabotilnica ili te keren neso lokalno ili ko nacionalno nivo nesi akademsko panel diskusija ili debata. Isto agjaar ka šaj te aplicirinen baši finansisko podrška, baši study visit ki Makedonija ili avrijal tari Makedonija, adaleja so amen ka da len jekh kotor tari finansisko podrška baši lengere trošakija. Isto agjaar ka šaj te pišinen hem te oven kotor taro Roma Indeks, sar jekh studentsko magazini, kova so bi trebalo te ovel hem o akademsko glaso e studentengoro, e Romengoro, hem leja ka trebalo te oven doprimo odredena prašanja, hem tematike kola so i povrzime e Romenca tari Republika Makedonija. Sa adava trebala te ovel ko amaro povik, kova so trebala te ovel sledno phravdo ko tek na februar. Me pakjava kaj sar timi ka realizirinen sukcesija le sa o planirime aktivipa. Numa ko šuru e amare lafekeribaskoro lipargjam kaj akava si khedipa taro akademska dizutne. Šaj li sa okola studentija save so mangena te oven džene ki tumari organizacija te aven taj te pheren dženalipe? Oja, amen siem phravde sa e studentenge tari Republika Makedonija. Amen siem phravde isto taj e studentenge kola so diplomiringe, em prethodno sine korisnikja taro Romaversitas. Studentija kola so tale delo taro master studija, taro doktorska studija, srednoškolcija, ola, neli, šaj avena akate te koristinen amare možnostija, amen isi amen, neli, prostorije kola so šaj te koristinen len, isi amen kompjutera, isi amen internet, isi amen biblioteka, ola šaj akate te aven te koristinen adala resursija kola so tale voedno em sar jekh edukativno centar baši sa akala terne Roma, em ola šaj te koristinen amare možnostija, em te oven kotor taro akala aktivitetija. Adaleja so o diplomirime Roma šaj te oven kotor taro studentske inicijative taj proektija, sar čovečka resursija, em ola šaj isto agjaar, neli, te priključinen pe ko nesave inicijative. Me pakjava kaj sa o romane studentija, taj studentija save so diplomiringe ka aven taj ka den bara barutne arka ki te vazdel pe pučiba e romane edukacijakoro. Taj te lipara ko agor panda jekh fori kaj si phravdo o akhariba dži 7-to februari 2016 berš, taj sa o zainteresirime studentija te aven ja palem te aplicirinen online ki tumari rig. Oven saste bašo lafekeriba. Oven saste taj baši o šajdipe te ova kotor taro tumari emisija. Em, neli, jekh apel dži ko sa o studentija, dži ko 7-to februari te aplicirinen online ili preku ispolnuvanje Word aplikacija baši prijava baši programa, em ili te aven, neli, lično ko amare prostorije, ko Skopje ili ko Tetovo, em te aplicirinen baši te oven kotor tari akaja programa. Oven saste panda jekh fori. Oven saste tumende.